Ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Sunglawi taktak si. Tuni amah Bawipa ni ah hin Macau nan ti ma Macau nan ti ma kei nih khan Hakha lei ka rak theih ning khan cu Macau khan ka kai Macau Macau nan ti Macau cu a si ngai hnga ma ka hei ti keimah nih ka tuak ning ah khan mu Macau kan i el lengmang i kan nupa khan nain nan chairman zong nih Macau a ti ko rua ka ti ka palh sual si zong le ruah zia kha rak ka thiam u law i hi Macau khua hin Macau ram ah hin hi tluk mino tampi he hin Bawipa kan thangṭhat te lai ti hi ka zan mang manh lomi Pathian thluachuah a si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. I nanmah he thangṭhat hi a nuam taktak i hla kan sak hla kan sak chung kha kan ngiat hna i hika lei hin hla kha ka zoh pah i vanram zong ah hin mati leng hi thangṭhat hi um hnga maw timi kha keimah le keimah kha thazaang ka rak la. I a sunglawi taktak Pathian nan duh ning mino nan no lio te Pathian nan duh ning ka van in hmuh hna tikah khan tampi nanmah sin khan cawnmi ka ngei timi kha biahmaiṭhi ah khan van chim ka duh. A nuam taktak si kan hla hruai pawl nan aw a ṭhat ning Pathian dawtnak tein ram zeimawzat kha kan kal ve nain atu bantuk thangṭhat a nuam kha khi amah le dang te khin cu a nuam cio nan atu bantuk khan khan sa chiat ka ngei lo. Pathian nan hla hruai zong kha an aw ṭhat khun tuk ca zong khan an si kho men. A zoh kha a cim pakhat an cim hna lo i a donghnak mizo hla kan sak hoi hna kha cu ka mitthli ka thawk cawk lo. A date pe pakhat hmanh ka thei lo nak khan ka nun kha nun khan a khat i ka nuam tuk nak a date pe ka thei thei chin chin ning lo ni hin chun tlak hi ka ṭap men le cu tluk cun nanmah he thangṭhat kha a nuam timi te kha van chim ka duh i a hmasa bik ah lunglawmhnak ka van chim ṭhan lai i nanmah CCF Bawipa nih an hman hna i nanmah sawmnak thawngin kannih nupa hi ram hi khua kan rak phak khawh hi a si. Kan i lawm taktak si i nan ram hi Macau hi ka thei bal lo kei cu ka thei la Hakha lei nih hin kan thei tuk rua lo kan pa zong kha thei ve lo in ka thei nan mau cu hika he si kan ti a thei bak kan thei lo i ka ruahmi cu Africa lei ah ka rel. Hei ruang Africa kha a luan cia kum zeimawzat ah khan kan rak tlawng i Malawi an khua min kha mu Malawi, Ethiopia, Mawlin ti bantuk kha um i Macau cu a lo tuk a lo tuk i makha Africa lei Laimi cu an um lai lo kan ti kan thei bak lo i Pathian ca hin a si kho lomi a um lo i Pathian ca hin zei thil hmanh hi khuaruahhar awk khi a si lo i kanmah minung tu hi nifatin hi kan lau zungzal kan theih lomi hi a rak tam tuk i Pathian thawngin nanmah CCF Pathian nih an hman hna thawng tein kannih zong hi ram te hi kan rak lam i a bia ruangah a si a bia ruangah kan phak bal lonak ram kan phan a bia ruangah kan ei bal lomi a phunphun kha kan ei i a bia ruangah aa hmu bal lomi aa tong bal lomi kan in hmuh hna i si kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan lung aa lawm tuk i Pathian ṭhatnak hi ka ruat ve tawn. Kannih nupa hi santlaihnak zeihmanh kan ngei lo. Paul nih a vel thawngin a rian ka ṭuan hi a si a ti bantukin kannih nupa zong Bawipa nih a vel thawngin a rian ah a kan chiatu kan Pathian a si caah a min thiang thangṭhat in um ko seh. I nan sin kan rak phak hlan ah hin mino lawng te an si ti kha thawng cu kan hlat tuk cang cu mu. Nan van kan sawm te khan thawng kha kan hlat tuk cang mino deuh lawng te an si ti kha kan rak theih tikah khan aw mino hi zapi cu mino hi Pathian thei lomi aa tam tuk. Mino hi no lio caan i nuamhnak phun phun tuah i Pathian thei lomi aa tam tuk i zeidah an lung hnga ti kha kan seihkuyin te kan mitthlam in kan rak in suaisam chung ve tawn hna i a taktak kan rak phak tikah hin kan ruahning nak let tam tuk in Pathian nan duh kan hmuh tikah hin Pathian min hi ka thangṭhat i a lawmh zong hi kaa lawm taktak ti zong kha van chim ka duh i kan caam chung zarhkhat te zarhkhat kan caam chungah a bia theihnak in siseh cun pakhat le pakhat kan i hawikomhnak khan amah Bawipa mui sang kan ken chin lengmang nak ding kha Bawipa nih lam a kan hruai hrim hrimhrim ko lai. Cun tuten program hi amah Bawipa program bak kha a si caah hin a fale kan dihlak hmangin lim a duhmi a rian hi a lim hrimhrim ko lai timi te zong kha nan kan sawmnak he pehpar in lunglawmh bia kha van chim ka duh. Cun thazaang ka dir lio lawlaw hin hmuh sung ton har ti si ka dir lio lawlaw khan ka sia herhmi paohpaoh kha ka chim ve ko lai i zeidah khi minung kan nun ah hin zei hi dah a biapi, zei hi dah thazaang pek, zeidah nan ca hin san a tlai lai ti te hi keimah le ka si khawh tawk te hi van in chiah tak mi hna khi ka duh i khua ruah lengmang tikah hin minung hi kan dam ah hin Pathian hi a herh lomi kan lo. Kan no lio, kan ṭhawn lio ah hin Pathian hi a herh lo bakmi hi kan lo. Mah kha Satan hlennak pakhat si. A ho paoh a ho paoh hi Pathian a herh lomi a ho hmanh kan um lo. Pathian hi kan herh dih i kan dam tuk lio ahcun Pathian herh lo kan lo. Kan no, kan kutke tlang a tlin, kan ṭhawn lio ah hin Pathian a herh lomi kan lo. Khakha Satan hlennak bak a si. A donghnak ahcun amah loin zeihmanh kha a si kho lo. A donghnak ahcun amah Pathian kha kan fuh thotho, kan panh thotho. I mino rual ka fale hna kan ti, ka fale ṭhi zong nan um lai, ka nau le tete ṭhi zong nan um lai i zeidah thazaang pek kan duh hna ti si ahcun na no lio te Pathian na theihmi hi Pathian hi aa lawm hrimhrim lai timi te kha thazaang van pek kan duh hna. Hla kan sak zong khan ka ruat, aw Bawipa hi aa lawm hrimhrim lai ti kha keimah le keimah zong kha zei ka ti lai, biaruahnak, biaceihnak ka rak ngei. Zeicahtiah cun no lio i sualnak phuntling tuah, mah duhmi vialte tuah dih, sualnak phuntling tuah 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 i dam ti lo hnu, santlaih ti lo hnu i Bawipa va fuh khi zeitindah ruat ve hmanh Bawipa aa lawm lai maw? Minung le minung hmanh ah khan kan cu ka ning a zak. Minung le minung hmanh ah khan ka ning a zak khakha. Cucaah cun Bawipa zong kha na no lio te bakin na thangṭhat i na lawmh peng a si si ahcun Bawipa nih na no lio kha a duh tuk ve. A ho paoh nih hin no le dam lio le ṭhat lio kha kan duh tuk ve. Cucaah cun na tar tik hnu i na zawtfah tik hnu, san na tlaih tik hnu, san na tlaih ti lo hnu i Bawipa a fuhmi si loin na dam lio te, san na tlaih lio te bak khan Bawipa a fuhmi mino ṭha kha si i zuam ko timi te kha thazaang pek kan duh hna. Dam lo a har te hna hi zeitik caan dah kan hngalh ti si ahcun kan van dam lo lawng hin kan hngalh. Dam a nuamh zong hi kan dam lo lawng ah hin kan hngalh. Cun ram te hna a buai khi zeidah kan hngalh ti si atu nan ram ka phak hin aw ram dei a nuamh ning kha ka hngalh. Kannih Laitlang lei cu atu ah hin zan zong hi panga le cheu paruk cun chuak nga lo. Zing zong paruk, zan zong paruk an kham i panga le cheu cun ka ṭial lai ti khin ar hmanh khi a van. King dek dumpi khin kan um. Atu nan nih tuk ah hin zan pakua le cheu kan i pum le nan ti khin kan lau tuk hei. Kan khuaruah khi kan nih ca cun zan zong a ṭha ti lo Kawlram lei ca cun. I hika ka um hin aw a hlan ram a dam lio khan cun zeihmanh kan rak hngal lo. Asinain kan ram a hnoksak tuk a van buai tuk tik cun atu hika hin Macau cu ram ṭha khan ah zalong tuk in nan umnak ka van hmuh tikah hin ram ṭhalo um a nuamh lo ning kha hika ka pha ka van fiang. Cu bantuk cun kan dam lo zong kha ti zei ka ti lai. Kan dam lio hin dam lo a nuamh te hna kha kan hngal lo. Kan hung dam lo tu khan dam lo a nuamh te hna kha kan hngal. Cucaah cun Bawipa lawnglawng hi kan zeizong a si caah hin nikhat hnu nikhat te na liammi, zingkhat te ni ceu na don i zan mui na phakmi zong kha Bawipa kaa lawm tuk tiah Bawipa kha lawm zungzal ko timi te zong kha van chim ka duh. I a caan ahcun nannih cu rianṭuannak ram a ummi nan si tikah hin ei ka huam lo eh, ka rian a har tuk eh, ka rian a tam tuk, ka ba tuk tiin maw dai sual lai ci ti kha thazaang pek kan duh. Zeicahtiah cun theihter kan duhmi cu nangmah bantukin rian ṭha ṭuan a duhmi tampi an um. Nangmah bantukin ngandam a duhmi zong tampi an um. Hi nangmah bantuk hin heh ti holh cukmak i khoika duhnak paoh va per va choi i rian ṭha ṭuan duhmi tampi an um nain an bawa nih a pe ve hna lo i ram ṭha zong hi an phan kho ve lo i rian ṭha a ṭuan kho lomi zong kha tampi. tampi an um. Cucaah cun Bawipa nih hihi na dirhmun, nihin na sining, na dirhmun an pekmi hi lawmhbia hi chim zungzal ko. I ca pakhat ah ka relmi cu mino pawl tampi nih tar zohkhenhnak ah an va kal i tarnu pakhat kha bia an va hal ti si. Kum za le kum ruk a simi tarnu pakhat kha bia an va hal i a timi hna cu an timi cu ka nu ka pi na kum hi atu ah hin Baibal nih cun kum 70 80 tiang hi a kan tat piak i va sau si na 80 90 hi ti ko zakhat hoi hna cu tu chan ah cun aa um hrim hrim ti lo i nang za leng na luat mi hi zei ruang ah dah si tiah mino tampi nih bia an hal i a timi cu kei cu e si hi nifa te tlang hnih lengmang ka ding e ti hna. I cu si a dinmi cu hi ka i Biogesic hrawng paracetamol hrawng khin nan ruah sual le ti phan um ngai. A si lo. Zei si dah ka din ti si ahcun zing ka thawh bak ah hin Bawipa sinah hin mah le mah sining diriamhnak hi ka ngei ee ti. Zeiti ka thawh i khuaceu ka hmuh paoh khin Bawipa kaa lawm tuk. Mah le mah lungsi hnangamnak te kha zing ah hin mah si te cu ka ding kan ka thawh sin hin ka sining hin ka lung a tling dih. Zanlei ah zei si dah ka din ṭhan ti si ahcun Bawipa sinah khan lawmh bia ka hun chim ṭhan i zing in ka thawhka in ni ceu na ka hmuhter i chun ni tla rawl ka herh ning in na ka cawm i rian na ka ṭuanter khawh i kaa lawm tuk Bawipa kaa lawm tuk nangmah hi ka zeizong na si zanlei ah ka chim ee ti pahnih te zing ah mah le mah lungsi hnangamnak lungsinak si zanlei ah Bawipa a ṭhatnak vialte kha lawmh bia ka chim i cuticun ka din hin ka nuam i ka ngan a dam i nun saunak ka ngei e. A taktak ah cun mah le mah si lungsi hnangamnak hi mino nan ca zong hin a biapi taktak a si. A biapi tuk. Nihin ni ah hin Bawipa nih thaw an chuahmi nunnak an pekmi hi a sunglawi tuk cu. Zei he hmanh hin thlen sian ding khi a si lo. Midang nun khi va hngar riangmang in Bawipa a Bawipa thluachuah a philhmi na si lo ding kha thazaang pek kan duh taktak si. Mi vialte hi an nun ah hin hlawhtlinnak hi a um cio hrimhrim lo. A um cio hrimhrim lo. I minung cu kan i hnahchuah dih hna kan sining hi kan duh lo cu. Kan mit a bi mi nih mit kau kan hngar hna cu. Hmur chah nih hin hmur pan kan hngar hna. Mi niam nih mi sang an duh, san nih nih vawlei hi a mak taktak ka ti ve mi cu kei kei cu kan pa hi kei cu nun hi ka fiang bak cang ka ti. Ka fiang bak cang. Pathian nih a ka cawnpiak. Ka fiang bak cang ka hna hi a ngam cang. Ma khi khi kan di sa so i cu makeup te hna hmanh hi ka zahan kan pa nan chim cang. Brand te hna kha dawi hrimhrim hlah. Ka zei dawi cu kan nih cu Hakha lei thong sawm thum kan van ti hna. Kan nih kan pa hui khi cu Pathian le dawi a taksa a ṭha i cream cu hi hmang bal lo. Thong sawm thum kan makeup ka van tiak hin ai a ti thong sawm thum khi ka lau tuk. Pakhat a duh na lo zong khan i cawk ding lo vui khat caka cawk khawh lai lo. Ui hnih nak kha ngah ti lo cu. Zei ti khin dak um ka ti cu makeup ka thu zong Jesuh nangmah na si. Khati khan aa bom khan law law cang i a taktak ah cu mah kha ngam pei biapi ko cu. Kan i dawh ngai rua, kan ṭha ngai rua kan rak timi khi pakhat sin cun chenbaunak a rak um hrimhrim. Kanmah le kanmah kan i hlen khi si. Hi kei cu Jesuh kha ka ap tuk. Jesuh kha ka ap tuk i makeup sang le kan i cawk kha makha a va ngo deuh cu ser hnangamnak ka ngei ma kha ka ngan mi bak si ka hmai ka tin ka hei bek i Bawipa nangmah na si nangmah ka ma ti khan ka ti a zei na keimah hnangam ahcun a va na le na lo khan mah zong nih nan kan kan mah hnangam kha a rak rak biapi si cun mah le mah lungsi hnangamnak na fian dingmi cu Bawipa hi sertu a si nang kha sermi na si kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Kei cu ka ti zungzal ve Bawipa keimah thil ti khawhnak pakhat hmanh a um lo. Hi ka mit a bit zong ah hin kauhter khawhnak pakhat hmanh um lomi cu dai te kan um i kan i nuam hlei lo ahcun kan i sung tuk lo maw maw? Keimah thil ti khawhnak pakhat hmanh a um lo. Nang cu sertu na si i nangmah nih hin zei vialte hi nawl na ngaih i na tuah khawh dihmi si ti hi ka thlacam. Cucaah cun hi nu hi kan tam deuh, nu hi kan duh hi vuai zong kan hngal lo. Cim zong kan hngal lo a za dawh a dawh chin na dawh tuk an kan ti zong a si sasai lo zong kan i zum tuk cu mu. Kan i zum i mah khan thil man sa kha kan van banh kan van banh. Mah khan nih khan sualnak kha tampi thil ka chuah i mi hnah chuahnak te hna kha a chuah i Pathian nih hin damnak an pek i ṭuan khawhnak an pek i kutke tlamtling te he nihin ni an chiahmi kha hngal lo riangmang in ei anih cu a thil ṭhat anih cu aa dawh ning hi zeitik zoh paoh hin a simat peng ko nan hngar a si si cun Pathian zong kha aa lawm lai lo i nanmah nun zong ah khan lawmh kha a um hrim hrim lai lo. Cucaah cun Pathian thluachuah hi a rel zia thiam lo. Pathian nih lam an hruai ning te hin ṭhu to ko, kal ko timi te kha thazaang pek kan duh. A caan ah cun nan ba rian nan ṭuan i na nun ah hin Bawipa thangṭhat huam lo tiangin na khing a rih caan zong kha tampi a um lai. Kan si cio lai tlang zong ah hin nihin cu dara kan active tuk, kan i hausiat tuk kan ti zan lei ah khan kan huam lo. Zei bia kan theih ruangah maw thawngpang chia kan theih ruangah maw kan thathut ruang maw Pathian thangṭhat huam loin kan nun a rihnak vialte kha lonh ko hna usih. Bawipa kan thangṭhat hi zei ruang dah a si ti si ahcun hi tluk hin kan nun chung vialte kan herhmi ti le rawl a kan pek hnipuan faneih kanmah nih a hal awk thluachuah kan hman leng hmanh khin kan herh ning in lam a kan hruai. Cu lawng si loin khamhnak a kan petu kan Pathian a si. Khamhnak hmanh ah hin nikhat ca zong a si lo i zarhkhat ca zong a si lo i thlakhat ca zong a si lo i zungzal nguh in khamhnak a kan petu kan Pathian hi kan lawmh zungzal hna ding si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun na khingrit vialte kha lonh law Bawipa kha thangṭhat, Bawipa dawtnak kha na hnu kha kir law ruat cathiang zong nih zeitindah a kan cawnpiak ti si ahcun Bawipa dawtnak kha zeitik hmanh ah va philh hlah ti si. Bawipa dawtnak hi nang zong nang zong nang zong nangmah le na tawk te khin ruat le a um hrimhrim. A um hrimhrim. Hi ram nan rak phak zong ah hin har tuk in a phanmi nan um lai. Rethei tuk in a phanmi zong nan um lai. Ningzah kan i huah dingmi maw, a thi ding kan si maw, Bawipa nih a kan khamnak a ṭhatnak kha ruat hna usih law Bawipa hi kan thangṭhat zungzal ding hrimhrim hi a si. Kan thathut ding a si lo timi te zong kha van chim ka duh. Cun a donghnak ah cathiang te hi te hi nan philh lo ding ah hi te hi van chim ka duh i Jeim Jeim Delhi relnak 13 in 15 tiang kha ka van rel lai. Nihin asilole thaizing ah khua pakhatkhat ah kan kal lai i kum khat chung kan um lai, thil kan caw kan zuar lai i tangka kan hmu lai tiah a timi hna ngai tuah u. Thaizing nih nan sinah zeidah a chuahpi lai hmanh na hngalh ṭung lo. Zeicahtiah na nunnak hi zeidah a si? Caan tawite a hung zam i a lo ṭhan colhmi tichum pei a si ko cu. Bawipa a hna a tlak ahcun ka nung lai i hi thil hi asiloah kha thil kha kan tuah lai tiah nan ti awk a si a ti. Ka duh tukmi cu Bawipa a hna a tlak ahcun ka nung lai i hi thil hi asiloah kha thil kha kan tuah lai nan ti awk a si a ti. Hi Baibal nih hin vawleicung mi vialte hi phun hnih ah a kan ṭhen. I zei ah dah kan ṭhen ti si ahcun piangthar le piangthar lo tiah kan ṭhen. Cun piangthar kha Baibal nih phun hnih ah a kan ṭhen ṭhan i zeitindah a kan ṭhen ti si ahcun tisami le thlarau mi tiin a kan a kan ṭhen a kan ṭhen ṭhan. I tisa duhnak a zul tukmi atu ka chim bang khan vawlei thil a duh tukmi tisa bia a chim tukmi kha cu tisa mi ti auh an si. Thlarau duh ding te i a ummi cu thlarau mi ti auh a si. Tihin a hin dawtmi mino hna, nang tah tisa mi man a si, thlarau mi dah na si? Thlarau mi cu teidor tein bia an chim. I Jeim nih hika ah hin teidor te duh nunning te biachim kha a kan cawnpiak i nihin asiloah thaizing ah khua pakhat khat ah ka kal lai i man cu ka zuar lai i phaisa ka ngei lai i a timi hna ngai tuah u law a ti. Ka duh tukmi hi cu cang. Thaizing nih hin nan sinah zeidah a chuahpi lai a ti. Thaizing nih nan sinah zeidah a chuahpi lai hmanh hi zeihmanh na hngal lo. A hmaan tuk. Thaizing kong cu chim lo. Nihin kan i pumh hmanh ah hin zei kan can lai kan hngal kho lo i pumh dih zong ah hin zei kan can lai kan nunnak hi ka chim cang kha kanmah ta a si lo. Bawipa ta a si. Zei kan can lai hi pakhat hmanh kan hngal lo. Kan nunnak cu ti Caan tawite a hung zaam i a lo ṭhan colhmi tichum bantuk men a si ko ti. Mithmai a hung zam i a lo colhmi, hla thiam zong le ti pangpar a hung par i nikhat hmanh rau lo a ṭil colhmi cu bantuk men cu pei kan si ko cu e a ti. Bawipa a hna a hna a tlak ahcun ka nung lai i hihi si lo a tuah lo ding si e. Hika hin CCF member hna zong biacah ka duhmi hna cu zumtu lawng te kan si kan nih cu ngeitu kan ngei. Bawipa ta kan si. Duh paoh in biachim holh rel kha Bawipa nih kan si. Zei nan tuah lai ah maw Bawipa a hna a tlak ahcun ti te hi hmailei zongah khan te van par nu nih a kan siaherh le kan cahtak mi bia nan chim nan holh rel ah khan zumtu kan si kha i fiang seh ngeitu kan si kha mihrut bantuk khan ngeitu loin ei ma cu ka tuah le ma cu ka ti le ma cu ka ti le ti si lo khan neitu Bawipa ṭihzah bu te khan Bawipa a hna a tlak ahcun thaizing ah cu ka cung ka kal lai. Bawipa an hna a tlak ahcun te fimkan tein biachim hi i zuam hna selaw neitu kan Pathian hi aa lawm hrimhrim ko lai timi kha chim ka duh cun kan nunnak hi a tawi tuk mithmai a zam pangpar a par a ṭil colh mi te kha si a fiang bak mi a si cu nunnak cu a fiang bak atu ni hin ni ah hin a fiang bak mi cu Siama Eden hin a thi lai ti si la a fiang a ka el kho lai lo. A caan belte cu kan thei lo. Ni ni khat ah maw na thi lai a fiang bak mi si. Asinain Eden hi Macau ah va ngei lai ti si lo a fiang ti lo cu ti. Fiang lo cu khua lei a tlung kho mi si. Zei a zei hmanh a fiang. Asinain a ho a ho zawn keimah zawn zong ah siseh nanmah zawn zong siseh a fiang bak mi cu na thi lai timi cu ahohmanh nih nan ti lo. A fiang tuk. Cu a fiang tukmi caan tawite kan nun chungah cun zeidah a herh taktakmi si kan dawtnak hi a biapi taktakmi si. Atu hin hika hin hi chungkhat lo papi zong khat lo zong nan ra lai. Dawtnak te hin ti nan i funtom hna a langh tikah hin aa dawh tukmi si. Cu dawtnak cu pakhat le pakhat cungah hin rak ngei hrimhrim u timi te zong hi biacah thazaang pek. Aa dawh tukmi si dawtnak ngeih hi. I dawtnak nih hin zeitluk in dah mi thinlung a hloh cun hi ṭha tuk hi man fak tuk kan i vennak hin kanmah nupa in ka tahchunh a si si ahcun kan i dawt tuk a si si ahcun innpa nih khin kan hi ṭha kan thil ṭha zeihmanh an kan hngalh. Dawtnak te biathlum kan chim, bianem kan chim, kan ngeihmi te kan i pek si ahcun TV ngan pipi va hun khi hau lo, solfa ṭha ṭha va hun khi hau, an kan hngar mi kho Cucu pakhat te tette ka khang a luan cia khan Bangkok ah kan nupa kan rak ra i Bangkok cu kan thiam ve lo sekhan pi ah khan kan ra i guide kan ti lai ma lam lam hmuhsak tu kha kan i hlan cu ti lam hmuhsak tu kha kan i hlan i anih zong nih khan an tampi ve thiam lo mi kha i pakhat nu te nungak lo aa dawh ning hi khuaruahhar si US bak nih khan ta che ta che nih a rak hal va nei ding in a kal ve ding si bang khan Kannih nupa cu tite cun kannih nupa hi Pathian duhnak in kan nu thiam. A zei paoh ah khan biagelnak kan ngei lo. I mah kai pa nih cun ma nu zong cu hruai kannih nupa hruai pakhat pa tuai thum tuai li hrawng a kan hruai a kan vahpi peng ko a chung cu. A hei kan mei sa ani hi US sushi tuahmi ta ṭhe bak nih a hal a rum tuk ti si. Amah zong kha aa dawh tuk. I kan hei kal ko hna ani cu makeup lawng te kha zoh. Makeup hmanh ah cun brand lawng te ei zei lo khi ei a phunphun khi si a min zong hi ka thiam la aa cawk i ka hei zoh ah khin ei sangai tak aa miat tuk ah ka hei ti ve. Ani aa miat taktak si cu dawh i dawh si a va ni le a va rum tuk ning dollar za za van ti brand ṭha ṭha i cawk cu kan hei i zul dih cu mu ma khan kan nih pahnih kha Phyoyi te kan ding lai zong kan nih cu hrai khat kha kan in ten. Phaisa kan ngeih lo zong cu va si lai nai kan i daw ve hrim kan nih nupa zei tein kan pek zong i ten u si coffee te si zong i ten u si ti kan zia Hakha zong ah khan kan ṭhut ṭi paohpaoh ahcun kan zia kha si. Kan ṭhut ah khan ei awk kan cah kan i ten peng kan i cheu peng i annih mah rak kan har tuk ve. A rak kan har tuk ve. Zanlei cu inn ah cun kan va ṭin i kan va ṭin ah khan a kan hruaitu nuva hna sinah khan ei celh bak lo a makeup cawk vial ka ti khun a hlonh dih an ti zeihmanh a kan rel ti lo ti si ei cu bantuk hna nuva cu ei ka har tuk hna a ti kanmah tu kha kan har chim duhmi cu zei dah si cun dawtnak kha a si. Kan i dawtnak, kan i cheuh, kan i beuhmi kha coffee hmanh cu dok hrai khat cu kan i ca la a tan rum lo cu kan i tan ti khan a meikap a tingting mannak khan kanmah nun kha a rak hal deuh mi si. Khati kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun khoika nan phaknak paoh ah khan dawtnak hi va nei ula aa dawh tukmi le a ṭha tukmi si. Mi kan dawt khawh hna si cun kanmah zong kan nun hi tidai toi kha si ve a nuam taktak mi si timi te zong kha chun ah khan ka siherhmi tete kha khi tlak lo ti khin ti ruang lo ti khan ka siherhnak tete zawn kha kan chimh hna. Thi ding bak kan si ahhin pakhat le pakhat hi dawtnak te he kan ṭi hna usih. Kannih cu ngeitu Bawipa a ngeimi kan si tikah hin kan duh paoh in biachim holh rel hna hlah usih law Bawipa a hna a tlak ahcun tiin neitu kan pa kha upatnak he au lengmang hna usih, chim lengmang hna usih law Bawipa cu aa lawm hrimhrim ko lai timi te kha cu vial cu thazaang kan pek khawh tawn hna siseh lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa sunparnak ca si ko seh.